ase bunge ya Gitutu Chache North me kaunti ya Kisii ase erombe ya babwatani ba serikali banyaka bakumirana ase omoroberia bugosira chikanisa gwetane 20 kurwa imehie bunge yo omoyego yo nigo nyaka bakorawa amono mokonyi obene bomurai bwense Faruk Kibet mwasiri wechemi uskechuri atmigoso gamba omojumbe bwe bunge yo ya Gitutu Chache North omoske Chabet Nyakudi gati ya baraibanda bange aseli baga linene lyairwa siasa gosiri siasa ya ribaga linene ase abakwani banyaka bakuruko bolia gochia ase abamenyi bechinza mejo kubwate siasa serikali ya Kenya Kwanza yokurawa no muraibu ensomo Sky William Ruto eriko genda kanyorera amagendero buna orogongo rwagusi mulikito Daniel Ontiri namange Omwaziri wechisemi omuske migoso gamba nigara barai bande asoko mochensemo ya barai bali bakomoche serikali nagotayabuna tibobwati moroboli omuya nanga kitichiraika omuske Dr. William Ruto abwenete korwa BC omontacha kobatayinga na bwate chinguru chokorusu William Ruto 2027 nchiyo nyasaore igoro nchiyo ane kanisa tole. It is not possible. Okwana haso moigoyo bwegikarinoa na barai au igatia baba jumbe na barai korwa serogongo rwagusi na mono bali bakobwatesia serikali migos nigo chinga kecho abolia maskani aso morai bwense kobolia aiwa maskani asa magendero ayo agendrete goikirnilia ba Kenya so abantu baminto tigatobwatira neamo tobegente kemo togendere koreta magendero yaitogai Tuiwana ndrenga kwa toro William Ruto 2 term. Watu ya Kitutu tutembee pamoja. Safari ya kesho mtapanga. Kabisa. Naro chemba ikaranza te bagateba United Opposition bagateba United Opposition to cha kuikaranza to choro yo moito nga chikoboli chikura atenene against Ruto. Moko nyora muri ko chorurende. Asense mwende abarai abaiga nigo bakwanire serikali yokuranyura magendero litangani asekiribona narabarai batumetwa bisi bachigo ikirania lero nante ina onde yokobekera bunduki ochigwakera Rute kura onde yokobekera bunduki ochigwakera Jafet kura lakini eroro omwanga to mwanga omwanja to mwanja neroro obono iga ekebeti ya Kenya Ruto ukobaga ana eremereri oburayo bunyasaye okorwa karanyori giyo kobega enga kikego ikenga kiye chikura oamwena kigo chikokorenga kiyi Talikuna kueminja mapema 2 years to elections ebintu bikorera nakiagara abantu bandi baganya kuomana nga babo soro babo nyakundi na ubayirire chipara ya talindi tuwayirire chipara etoko genda asibiko toka twagamba na hindi twabagerwa numwamwire go 2027 musanderete mukamumura mutaramorra kama 2022 nyinyi wote mngekuwa mmeenda kwa Raila Odinga wakati huo saa hii mngekuwa na hizi barabara tunaongelea mngekuwa na hizi stima Nyakundi anaongelea. Sasa basi tupige mahesabu yake na mimi ile kesho mimi nawaambia mimi nikiangalia kwa macho yangu na mimi nakuaga nabii hata kina Faruk Kibet wanajua nakuaga nabii wa hii timu yote yule mtu wa nabii ndio mimi na mimi ninawaambia zamu yenu ni 2032 2027 William Ruto 2 term. Ni kweli si kweli? Mimi kama mama county ambaye ametoka Nyamira mkiona hawa vile wameongea Kenya yote wameanza kwenda safari. Na ile safari watu wameanza ni kumake sure our country Kenya inakuwa kama Singapore. Nkorobotere gataseni kya gatembe korega se county ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Ontiri.